lvpat svng pà mvrá Radio Veritas Asia Rvwàng dvcì shvngkà svng ètàshìnøng we pǿ we nv̀mchv̀ng maq shvngbe Gvray yv́ng kèní mòngsøl we jejú vtōshì leq lunnøng RVA Rvwàng dvcì døngman shvngkà svng Facebook, website, YouTube nvng dvgá social media platforms rì mvdv̀m kèní ni vrv̀m dvshvt nø dvtúshì we íe. Shvngbe svng oqà RVA online Rvwàng shvngkà tashìnøng we vpǿ we pèmè nv̀mchv̀ng ma. Dèní tá lúnshìlv́m shvngkà rì taq nø tèyø tiq taq Gvray mòngkà, wedvng í shvrabín koqkv́m pèò mòngkà, wedvng í mvkún zàywà cèrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlvt tèyø tiq taq svra David í dvshà ngò we cúnshì we Gvray mòngkà rì svng tashàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngsvròng laq tuq taq dèní nø Vkàngpè Yesu zuná mì we nán lvbán vbìní svng gùng bǿshá. Dèní tashì lúnlv́m Gvray mòngkà nø Luka dvbùshv̀ng mòngkà 24 tut 35 ciq kèní 48 ciq vdùng taq kèní íe. Coqcv́nrì svng Vkàngpè Yesu dvtánshì we Kristu vdùng taq vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq mòngkà taq ngà svng nàkoqshà, ngà ǿngàe wa lòng svng namaqí ni èyv̀ngnøng wa Vkàngpè Yesu shø̀ngkà svng dèníò Gvray dvbùshv̀ng mòngkà taq tá lúnshìe. Emau rvwá kèní coqcv́n vní pèí tvrà ram ø yv̀ng bǿà. Zuná mì we Vkàngpè Yesu Kristu tvrà svng dvzv́r vgo pè nvng dvzv́rrì angmaq tasv̀ng tàle dvmv̀n nø vrūng dvgvp Vkàngpè Yesu nø angmaq shvngbe mv́rdv̀ng yv́ng ø dvtánshì daqí. Angmaq mv́rdv̀ng yv́ng ø Vkàngpè Yesuí nø kadvku ang tiq góng svng vkoq dvzv́re ma. Dvzv́rrì angmaqò nøt mvcø̀n vdùng taq ø Vkàngpè Yesu nø shì bǿì pà gø shø̀nlv́m màvlá mì vdv́ngá mì wa dvda mòe. Nøt yòre. Inìgø Vkàngpè Yesu nø angmaq taq ø dvtut gv̀mlarì svng dvtánshìe. Inìgø angmaq taq dvdvm nøtrì nøt mvcø̀n vdùng nøt dvt nøt yòlv́m vhǿm bǿà rì shvngbe svng vrá vdv́ngshì lúnlv́m rvt mvyòr gvzà rvzaqe. Angmaq taq ø Vkàngpè Yesu dvpvt nøt dvt nøt yòlv́m rì mvbe. Vkàngpè Yesu svng cáng mìnlaku dvdut we gø vhǿm yà ngà. Akvt dø í we gv̀mlarì svng dvtan we taq Vkàngpè Yesu svng cáng wa dvdutnòe. Akvt dø dalv́m gv̀mla mvshárì taqkèní gø dvtanòe. Inìgø angmaq nøt mvcø̀n vdùng taq døngman lòng svng la mvlu nò. Vkàngpè Yesu nø shì yv́ng kèní vrá zuná mì jórpùngbàng lòng svng dvtanòe. Vrá nø angmaq kaq Vkàngpè Yesuò tiq góng svng zǿm dvzá ròe, shøp dvzá ròe. Angmaq vzv̀ng ø jø̀ngjǿng ni døngman lòng nø Vkàngpè Yesu Kristu ang tiq gǿ wa íe. Angmaq yv́ng kèní v́mlv́m aqlv́m røtnv̄m taq sórí zv́nglv́m jv̄ng svng gø røt nø v́maqe. Vrá nø Vkàngpè Yesuí angmaqò nøt mvcø̀n bǿngkàrì svng tánā lúnlv́m rvt mòngkàrì svng pǿnāòe. Vkàngpè Yesu nvng cing dø bø̀n bǿì we mvbø̀n tvràrì svng cíngrà lúnlv́m rvt mòngkà nø màv́l mvdaq íá mì. Angmaqí cíngrà lú nò chàng móng døngtáng svng di nø Kristuò dvbùshv̀ng mòngkà svng dvsha ngòe. Vkàngpè bø̀ng taqkèní nøt vwv́ngshì lúnlv́m rvt mvrà vdùng taqkèní lutshì nø Gvray mòngzø̀r lòng vtōshì lúnlv́m dvpvt dvshvng bǿà. Kristu vdùng taq vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq yalòng nø angmaqò nøt mvcø̀n nvrø̀m svng vdv́ngshì dvzv́r we gø í nø Yerusalem myuq wamà kèní dvbùshv̀ng bv̀nlì angshv́r svng wà bǿà lòng gø íe. Wedø tiqdvchá dèni nøngmaq gǿ vrv̀m kaq svng gø Vkàngpè Yesuí nø shóngnøtní ègoìe. Nøngmaq lvpat taq tá lú nìrì, yv́ng lú nìrì, dvtøp lú nìrì, nøngmaq svng cíngrà dvzv́r we nyàmbø̀nya kùngwà vzv̀m svng shànshér pvlàcè kùngwà taqkèní èzíìe wa lòng svng vkvt dø yv́ng lúnshìe. Wervt vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq Vkàngpè Yesuò døngman lòng svng dvzv́rrìí kv́mnøtní vjá ngò nø angmaq tiq lvpat taqkèní dvsha ngò taqsórí shvkse wáshì yà ngì padø nøngmaq lvpat taqkèní gø Vkàngpè Yesuò døngman we kv́mnøt tvrà svng kv́mnøtní dvtøp vjáng nø nøt mvcø̀n tiq góng kv́mnøt pvlàcè nònggùn kùngwà luqshì laq lú nì wvng dvshat nø nònggùn zi mvyø̄e. Shvngbeí Vkàngpè mòngzø̀l lòng vtōshì laq lú nì. Shvngbe svng oqà. Eden kulwang vdòng taq Adam Ewa ní svng Gvray pè ang wurì pv̀n mvnø shvl yv̀ngà. Pà gø nøtshì mvrà ang pòngbàng vdòng taq kø̀mzøp we svng zazøt lvpat í yv̀ng. Gvray pè ang dvrá svng cv̀nlv́m dvkvm yv̀ngà gø Satan pè yùmkà svng mvpnø ni vtō yv̀ngà. Welòng rvtø̀ kèní shìwv̀n mvrà dv̀nzø̀ng nø Gvray nvng vsvr we vsvng í yv̀ngì. Pvlacè shì yv̀ngì we svng rì dvpvt shvngnøt mvpè angcè lòng zàbe dvdì vnà. Wurgáng tø̀ng mvdv̀m dvshá dvrè angshì kv́m nø vshø̀m mì taq zø̀ lúngì. Vlø̀m rá mvvl we rvgaq tø̀m svng dvpvt chutchv̀ng tvrà kang Yesuí wa bǿà. Gvray pè ang dvrá svng cv̀nlv́m dvkvm yv̀ngà gø Satan pè yùmkà svng mvpnø ni vtō yv̀ngà. Welòng rvtø̀ kèní shìwv̀n mvrà dv̀nzø̀ng nø Gvray nvng vsvr we vsvng í yv̀ngì. Pvlacè shì yv̀ngì we svng rì dvpvt shvngnøt mvpè angcè lòng zàbe dvdì vnà. Wurgáng tø̀ng mvdv̀m dvshá dvrè angshì kv́m nø vshø̀m mì taq zø̀ lúngì. Vlø̀m rá mvvl we rvgaq tø̀m svng dvpvt chutchv̀ng tvrà kang Yesuí wa bǿà. Zùnpè Yesu svng kv́m vsvng wa gønshaq dvtut jejú lúne èkv́m rá dvgvt tvrà mvvl muqlàng chø̀m tuq lúnlv́m chutchv̀ng tvrà kang pè Yesu íe. Chutchv̀ng tvrà kang pè Yesu angwa. Vkvt nø jwabín koqkv́m pèò mòngkà svng tashìlv́m wàí. Kristu nø wurgáng tvrà svng di we rvtø̀ nøngmaq nø angmè pvng cv̄n dvzaqshìlv́m wáshàì wa we jwabín koqkv́m pèò mòngkà. Shúngshà we vpèmè nv̀mchv̀ng ma Kristu nø wurgáng tvrà svng di we rvtø̀ nøngmaq nø angmè pvng cv̄n dvzaqshìlv́m wáshàì. Kristu ang nvng tiqdø di we rvtø̀ taq vsvng dvcìrì shvngbe dvpvt dvshà mvhoqlv́m svng rí yv̀ngà nø vsvng dvcìrì shvngbe dvpvt dvsházā shungnøt gø̀mpaq ku angò gønshaq svng zishì yv̀ngì lùng svng màná dvyø̀ tiqlùng ku dvdvmshì ràì we íe wa nø shvrabín koqkv́m pèí shø̀ne. Mvjv̀n shìwvtrì dvhø̀ taq mvhøtlv́m rìí vtøp kéì we ínìgø Kristu ang yv́ng svng vlǿmshàí. Kristu angò dvsházā shóngnøt rì taqkèní shvkse wáshìlv́m dvzaqshàí. Ngv̀nshàrì taqkèní lvnvtrìí èwvpkéì we ínìgø, Kristu nø we vsvngrì nvng nøngmaq shvngbe svng shúngnøt kèní èkop ègvlì we íe. Dølùngí mònggv̀n svng køp lúngì we ínìgø, Gvray ang í nø gálùng svng èzí ráshà we íe. Kristu ang svng shìlv́m dv̀n zunshì bǿì we høshaq, ang taqkèní nø dvciq lvpat gønshaq lòng mv̀ng èzí ráshà we íe wa nø shvrabín koqkv́m pè í shø̀ne. Mòngzø̀ng lòngò koqkv́m í we Kristu ang shvrúngnøt nø nøngmaq kaq svng Gvray nvng nøngmaq dvhø̀ taq ínìgø, tiqdv́r vsvng rì nvng ínìgø, vgv́m rà we vtøplv́m tvrà rì svng dèshv̀l raì we íe. Epesu lèga 2 to 14 ciq yv́ng. Kristu nø mvrøt we nøt mvcǿn, vréshì we ngv̀nshà nøtrì svng shvzøma we Gvray í we svng shvkse dvtan ráà we gø íe. Wedø mòngzø̀ng lòngò koqkv́m í we Kristu Gvray svng wurgang mvdv̀m shvt bǿà we høshaq, ang gønshaq zíshì bǿì we Kristu nøngmaqò Gvray svng mònggv̀n mòngzø̀nglv́m tvrà taq ang taqø wá mvdøng vlǿmshì rà í we svng cíngsha ráì we íe. Wurgang mvdv̀mø ang gønshaq vlelv́m rvtø̀ taq shaqmèí vlá ráì kàciq lòng nø nøngmaq bashàrì dvhø̀ taq yvklv́m shìwvtrì, zá vtøp ràrì mvhøplv́m tvràrì shvngbe svng vtv́nna we tvrà gø íe. Gvray nø shúngnøt íe. Dvsházā shúngnøt shvzvtashú í nø nøngmaq dvhø̀ taq tiq gǿ nvng tiq gǿ gø tasv̀ng shúngnøtrì vzíké rà we svng shvkse dvtv̄na we gø íe wa nø shvrabín koqkv́m pè í shø̀ne. Kristu Gvray nvng nøngmaq dvhø̀ taq èshøt jejúrì svng dvtit tvleashú í we angmè Mari gø wezv̀ngø vl we í nø bashàrì dvpvt dvsházā shúngnøt kèní dvciq lvpat gønshaq tvrà taq nøngmaq dvpvt dvbvngshú tiq gø wáshì we í nø nøngmaq nø shìlùng svng kadø gø svrelv́m màvl. Mònggv̀nò kadø í we mvhøplv́m mvrù møtlung we ínìgø wetvrà nø tiqlv̀ngcè dvpvt wa í lung nø mòngzø̀ng lùng tvrà svng tuq lúngì we svng kadvgvp gø dùngnøt mvcø̀n taq vshøp sháì taqsórí nøngmaq dvhø̀ taq dvsházā shúngnøtrì shvzvt nìnø tuqbù dvbvngkélv́m dvzaqshàí wa nø shvrabín koqkv́m pè í shø̀n we mòngkà íe. Kvt lv̀ngdø̀m rvtø̀ taq nø mvkún zaywari taqkèní nònggùn lushìlv́m waí. RVA Rvwàng shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Ngà nø dv́ngtaq. Yesu wurgvng mvdv̀mshì kv̀m yàngì lo. Mvrà vl svng nà ngà dvpvt íe. Dèní nà gø àng svng èkv́m ma. Kv́mnøt màdà èsháò we wa í ma. Àng kaq kv́m vsvng shvngbe muqlàng yà. Dvgø we shèlòng cèng chø̀m tuq lúne. Wervt nà gø àng svng nà toshì. Dvcì lvpat gønshà gvray wur taq. Èkv́m nø nà nvpshì rà rvtø̀ màlèké. Gvray shòng nø chutchvng jejú vtō lúnlá. Rvgaq angní angyaq rì be mvnshìe. Rá vtvng lvkvt muqlàng chø̀m lolv́m nà tø̄l lúe í ma. Àng kaq kv́m vsvng shvngbe muqlàng yà. Dvgø we shèlòng cèng chø̀m tuq lúne. Wervt nà gø àng svng nà toshì. Dvcì lvpat gønshà gvray wur taq. Èkv́m nø nà nvpshì rà rvtø̀ màlèké. Gvray shòng nø chutchvng jejú vtō lúnlá. Rvgaq angní angyaq rì be mvnshìe. Rá vtvng